Памяти Прасковьи Ивановны Кондратьевой-Чисталёвой. Видео-ОКО «Оно сплав» находится в Министерстве культуры Республики Коми. Пожалуйста, Владимир Киселёв. Льёт и льёт. Зачитает стихотворение из сборника «Природа божественна. Льёт и льёт». Пожалуйста. Сколько влаги у неба в запасе. День и ночь. Льёт и льёт, льёт и льёт. Хорошо или плохо? Прекрасно. Если в сердце в полёте поёт. Если дома сидишь ты к тому же, и в квартире тепло и светло, кто в дороге застрял и по лужам пробирается, там не свезло. А у неба своё расписание, свои нормы, и нам надо жить. Относительно всё мироздание. Не скули, всем умей дорожить. Вячеслав Попов зачитает стихотворение «Льёт и льёт» в переводе на коми язык Нины Обрезковой. Пожалуйста, Вячеслав. Кисьтӧ и кисьтӧ. Мыйта енэжлӧн вӧлӧма ваыс кисьтӧ, кисьтӧ и некыдз оз быр. Колӧ аттьӧ на висьтавны таысь, кодыр сьӧлӧмын сьылӧны дыр. Тэ кӧ шоныдын пукалан гортад, керка пытшкӧсыд югыд да бур, а вот туй вылын сибдӧм кор мортыс, сылы ковмас, дерт, гыжйӧвны юр. Но а енэжлӧн олӧмыс аслас, аслас оласног, сьӧлӧм да лов. Примит енэжлысь вежласян пасъяс да эн няргы, век кыпыда ов. Бур!